yohoy Yesuusi I Kiristtoosa yaagees. Yohaannisa maxaafaa shemppuwaa 20 payduwaa 31 gakkidi xeelliyoode Xoossaa qaalay yaagees. Shin Yesuusi I Kiristtoosa Xoossaa na'aa gidiyoogaa intte ammanana malanne qassi A ammanidi A sunttan de'uwaa intte demmana mala hagee xaafettiis yaagees. Benippe doommidi Godaa Xoossay ba deriyaassi ashshiyaagaa tiyettidaagaa etaw yiidoogaa hiraagatun odiis. Israa'eela naati issi ashshiyaagee Xoossaappe imettiyoogaanne eta metuwaappenne eta un"uwaappe ubbaappe ashshiyoogaa ammanoosona. I qassi Xoossaa na'aa Kiristtoosa. Kiristtoosa giyoogee tiyettidaagaa giyoogaa. Hagaassa tiyettidaagaa Yesuusa eti naagiyoogee. Hegaa gishshawu Xoossay tiyettida ba na'aa Kiristtoosa boshettibeenna Maariyaamippe Geeshsha Ayyaanan yelettidoogaa biitta ubbaa ashshanawu ha sa'aa bollawu yeddiis. Yesuus Kiristtoosi ha sa'aassi Xoossay yeddido ashshiyaa xale gidiyoogaa ubbaykka eranawu koshshees. Yesuusi ubbaa ashshiyaagaa ubbaayyo ha sa'aa yiidaagaa.